Saya karamatana oh hano angle Lai thangnai graph shalo Agartala Shalbaganni CRPF camp sak-sakno baithangni silaibai kogoi thijanai Ranjit Debarmani mangkathai Khuai Koilanpurni Basiram Kubrawo Talangkha CRPF ni Brindiaro Ranjit Debarma tangai sak-sak thina nakha eba CRPF rokni bisingoda kebobai kogoi butharjaka slai koktuma sawi manlayako Ranjit Debarmani paithangni salno nairokthani faisokpaika 27 constituency ni Tipramothani candidate bachanai porom gonangjak Monihar Debarma bonokari bo phainai phika Tipramothani adong juksong tabo kamini lukurok nukhungni borok Ranjit Debarma thimano toyi khak hamlaijak Raina khai mania Kaitoni thani o kife mathana salsani baghao raina khai mania Kaitoni thani o kife mathana Belakana akamani ko miawo akaisa diboro 10টা 5 inggan kotona ang khobor manta 11টা akaisa chini kelemara SDP ano kol thake chini Mr. Prasan Kumar Tripura bosahar ka nong ayengo Ranjit Debarma ang jehetu Kolanpur Purmonnagar Bidhan Sabha batainai Songmariwo 2023 ke anak semua kapo sabongka bo bini sat baitang guli sawo thika musaho enggak ang saiman ka jehetu Ranjit Debarma ani bani besna enggak ang bonosin tabini logisong bo sungbai chini TWF kongo sab samane chini logiwa sungbai chini bubakrani warriors ungai posam kangai kongo enggak kaham bani sinu enggak abon baka at kaisa kubui diba ni hika kubuino bono sahar ka posiar piro enggak sini SDP hotel amoran enggak bana sahama logo na tongra di ang bini logi sangno pol khaine gena bini logi sangno gumo bobita debo enggak logi no bobita no pol khaija nung bora sa bobi man ang no kono to hinsa enggak tamo kun khabar khne den nang hi tangba hinsi no bano enggak tamo sairok at kasi sa guli kogo thuim la sa ang kabo bobolo ko kun tangba di to hinai kun ya kawi ang nagina ni hinka abun logo tay musa ang bobo jogo Malia bobo kun bis Malia ang message di ka ani TWF committee central committee enggak ang to already Agartala ni yang kami yo kanya ni malkunggo katak ba ang yangono paika jehetu ani kami gana ba ang yangono tongsinai hini enggak oba hero at kaisa tamni ingka sunggo saimia karon borok hik sai belakino khatsang lai tong layo mungsapa no walai mung kebeng mung bong sangkara kori chung nugi tong o charai bo bobita bihirok sab samay ani logi o tong bo hindu tong yang thang mo hindu samung tangai tong bo dokane ba enggak besai rok ba hano belakino khas rangja mungsapa no saltapa no tathani ta hindu o kogro bokuri enggak bini beselama sai ko taklai last year engineering pai tong tai khorkai ko tabung madhyamik rui tong o jarawo obahake hotat ngui thangmani jeng mungsabo songgui malia jeng kawo bele ora bahano ai sapakya ora panglang kang kono agaroka saraga tomoto ang oroni yang tete hingui thangni kaisa tini thangwa paipu ko bihi belai kena condition hamna at kaisa bu saina ko mai thangman bai botabu bini siro kolo yak ko paisa wo bo samai lengi manchi ko bo saina kan jennukli abasi saya enggak oh jarawo jeng belai kena bang ni thangwa khatsang mari nani nang jobana nang abani bagena tai tebang ma mia jibi bobo sini buri bukuk sang kami coba buri ka khatsang mari jotono no belai ka hambai mario bisa sekali ini bahana jeng obahai
Cerai kaisa sini osinjani ke mai tangmani belai kena akamu belai kena jeng dukuna abni bagi bai tam khainai tabu bongni nukung no jang khatjang ma rina ni bagi jeng jotto pal khailejak bai thang ni nairang mung naina ni jeng tini jotto oro khailejak abni bagi jotto no khatamani bini nukung tai jotto sini bini jai kikusti rokno khatamani yakai Sekarang mungkin dalam yang siapa siapa bagi sih pun hai bagi bukan apa hero kulit kenapa bahai Aborok dosen saini ya jehetu angkara tembo botang ya aborok dosen sesia ekmatra anak pol kayo ka ba sak ni rifle bai bogoli sau asim angko berman ka muda ini lagi sano pun kai sahar asim saini no tai rogang saini tembo botang ya ang daire koron no kon aborok yang sesi mau hai nih pun biasa o thai hingga bong mo kai kosum tum jebon bisini andaro telayo bong mo pasi kopra para menjaga 27 kolon ko promote no koni bisingo khobjak bidan sabha hikai edisi constituency hikai 24 ramchandra ghat hikai bisi hikai kosim kunjobon